Haino hailam sokani channel ni bokhaktui ngai norok miani je gothona no tui srai srai ke jotono nukman khana Sanjana Dev Burma ni bini mama Amit Kumar Dev Burma bai takhuk pohor bai takhuk Bishal live video tui je Sanjana ni gothona lukorok suba manani ni rang no tui tamo kok banglaikhe abo jotono srai srai ke nukman khana hingke tei lukorok obono tui tamo saka abo bo chwng srai srai ke naileinai hingke Haidi जों किचा साबरं भिडिअ नायनाय एग्लानि एरपरे जों जेंलायनाय Ada 10 লক্ষ রাং tongmani eh abo ta ang ani yakwa ang 10 lakh na ang magoni yako abo ঠিক da sadi এখানে বন্তি বরং বন্তি বরং না আর যত ছেলে খালাই হিসাব খাই পায়ো ওলা নং রাং তুই নংনি কুয়া তারো না থাঙ্গই তনি খানা বলাহা তাইনে দিলো সিনং সিং রাং কম হনি সাহর বলে ngor kruk tongo tui phaileke ngai tam nang tangai nang le khaya hni sabe tangai nang rang ma le khaya hni sakaba नरो अरो सनाय सराय सराय के खानाय मान खाना अमित कुमार संजनानि बिन मामा अमित कुमार तामुसाका bo 10 लाख रां by hand bini yak by magon ya tai bo saibo manya okay oje tahuk bohor by tahuk bisal borok kunai ki kebok rei oje sonjanani subamani lukorok subamani rangno bufangwa phangno ta kabui phaiman kana borok munisu krei ahaino dai rang khitari kai phaiman kana abo lukorok jotono saimano obo hai rugi rongni rang rongno borok saya nang ya khlaiei jubawoi borok munisu bongni bihik bsa khibioi hopung sapung borongni uporo yapiri selaiei chini borok thangdun hnei khoksa khongnei borok manthun hnei jubawoi help khlaiu borokni basawoi tai sabo obo haikai khlainai borokno help khlaimani gobang ma hazar borok tongo tibrasa sabo obo haike basanai borokno nukha norok help da mangkha asuk je nongni bemar to obo kaisaya na gobang ma nongkhana ma mankha sala tabuk je bukhuk sonjanani rang je lukurok rimani rang no sanani digi chaitoklaiei yasi sulaiei nijini borokno hamri narangnani ke hingya biang rang no se lobunglaiei rang sitabukai magonia rang sitabukai 2 lakh 3 lakh rang kemajak nei gerei hni saitung abo haike kokpiri saitung voice call logo social media logo pirui buino o rangle biang kemai thangka borok phaike no borok tongfurka kemaya borok phaike o rang borok kemakha abo lukorok saiman jadiba norok je saitung abo haike je tabuk je borok no je Bengaluru ni hoite Bombayo je talangnan hoite kemo kharinan hnei je di sonna halaimani je takhuk song knui borok tei Bengaluru tongnai nini Dinesh takhuk bobaya ko bai aprubo norok guardian rok gosia jeng nok tongmano social media rogo aprubo gosia kemo kharina gosia abo lukurok ni rang sei abo norok ni je norokni khutruk bising trang bising daitoni mani rang yerlei abo lukurok ni rang subamani rang abo lukurok ni rang bini uporo je bukhuk sonjana no hamtun hnei je lukurok khaklap askai dukho nangjak laiei chini borok tibra sarok thangui tongthun hnei dukho nangjagai chuba laikha tei help khlai laikha asuk rang kha tei abono karei tak a rang no je lukurok ni hayani subama rang no nugui toni nasi gosi lailia hayano khib laiei rang no si yapiri sulaiei yak sulai yasi sulaiei lubunglai tonglai sium gangkai nongni rugi khe bahai ingnai ba norok to buino to khokja khongni chubana to bad no norok no to bui lukurok gobangma lukurok norok no subakha norok no rikha khairukjagoi chini tiprasa muting bemar manjak tongkha nei khairukjagoi norok no rang rikha lukurok chubakha khokja khongni phan ungthun nei asuk rang ungkha hingke tak a rang no khai nuklaiei nairia tignen khlairia nogo tunani digi sana salayo are bo ekdin phano banchithun 2 din phano banchithun lukuni rang bai naijaknani bagoi nairinani bagoi hamrinani bagoi lukurok chaitokha lukuni rang rikha hamjagoi bono khairukjagoi abo hai chini tiprasani bisingo
কয়জন টংখাবা তাবুখাই আবনো সে তৈ সে কক বাংলাयै জাতের जार उल नांनायै लासिमानि खोरि खादे नरो बोसोकसा नरं म बोसोकसा तिब्रा सारंनि बिसिंते बोसोकसा लासिमुं मानखानाय नै बोसोक गुनो लंखा कतरमा लुकुरंनो सुबानानि हनै लुकुरंनो लगेरिनानि बो यग्या नरक बाय हिनजांनानि बो यग्या ताबुक रां खोरि हनै बोसोक बरंनि बोखावो जे दुखनां दंना जे नरक बाय आति कक साजागमानि नोंबाय नायनायला निनि आ कक चारा चाखना नायनेग्रादि नरक बाय जे हिनजांमानि आबो रां खोरि हिनि सामानि आबो बजागा थांखालायख्या नोंबो निनि बिहिक बसा दंगो आफुरु हनै नरंनि जे बारावो जे अंको थानि आजागानो रांगनि गाबोलायख्या पालखानि हिसाब खालायख्या सैलायख्या हनै साइतंले ताखुक पहरबा गे नोंखाय आजागावो रां सेमा गनिया रां मातांगिया रां खोरि हनै तानि नखाय साइमान थागापु आबो बजा खालायखासानि नाबो आबो हाइया निनि हाइयानोसे बानचिरनारक दे आबो हाय रां जान दंहाय हाजार न दङ जों रां फैसानो आसुकसा लो बुंलायै सामुं जाग्लाक दाबुक नायदि बोसोक ससियेल मिडिया रगो गोबां मजागानो अबहाय रां रक रांरिनि नरंनि मजे नंनि मजे गुनगलनि नतियै बोसोकसा बरं मुनिसु चिनि बरंनि बिसिंतै लासिमुं नायनायदा नायदि नरखाय लासिमा बक्रिखा तामु हंगे रुगिनि रांनो सानानि सिमिसे चाइतोलाय दंसु अ रुगिनो खेलसे खालायलिया बले नरनो खेल खायमा नुग्लियो तामु हंगे रां आरे आबो नरंनि निनि नकनि आनि नकनि रां गैया नै नरंनो हास्ताया मनो साका आबो जे लुकरक सुबामानि रां आबो बिनि थानि जे बनो रुमानि रां आबो बनो बिनि जे हायनु करनो आबो डिसिसन फायै सबाय जागनाय नरक बाखौवायनो पालखाय हिसाब फायै इंके नरकनो बरक आसुक नरक जे तंसाकनो बरक आसुक मरुगै तंमानानि कगियाबले हाय हिनैनो नरकनो अ रांनो बायहेन याफार काय फैयो बरक नरकनो खालायग्रादि तंलायग्रादि एरपरे जों मानि हेंगाय जोंमाय चाइतकदि कल खालायलाय लिंक खालायलाय तंलायदि इंके लिंक बो खालायलाया बरनो याकार लायिसे खिब लायिसे बरंनि नरंनि सिमिन नरक डिसिसन हालायै बुफ्रुसे फ्लाइट टिकेट तान लायै नगो बेगखाय फाइमानि नुखाबले नरकनो आम सुकदा बरक थामैख्या नरक लासि मानि करि हेगजा इंके ता लुकरक ताम साका खानाय नेग्रादि कुरक जे डोनेशन खायमानि bo khoksa pan ma tanya kupu abo onjonani mama Omit Kumar Derma ati hinai gojab sarugui tongo Bangalore tiprasani masa member no ati hini sawo inge kaya call recording ka abda por song mangkha kha khamja ka bor abon tei simse call khaimani call bo tisaya busy khariwo busy tongmang na abon busy khari kana ba cut khari kana jai ho kan pore kok salaika no thanginai ni da video ani kok kha haise je borok no na asuk chubakha mo khorok nei nor na asuk chubakha nijin chore hamyang thambaika bong ni bong mukhang somchai ma thambaika bismarok hamyang jak bishal nikai 11-12 ঘন্টা ফুং 5টান সিমি 4টা জরা আর মুম্বাই জয়পুর থাংপুর ফার্স্ট ব আরো তো বড় গিলামা ক্যান্সার পেশেন্ট গিলামা আজকে মানাসিংকা লাইনো অর্থোপেডিক বে নাইজাক তং বিথি চানা রাংক্রি ইনা আনবাইসপুর সাইতং বড় বসলে মাকা তাম প্রফিট মানা তং নং ন চুবাই তামো তাই চিং যত অর লুকুরক চুবানাই রক চিংলে তাম মানাই তো নং ন খাইরগৈ সানজানা ন খাইরগৈসে bin mama sono khairogei bongni family chathun ba rangmantun hini sing rohayabla abai norong no hisab sanmani a hisab ni tibe kun walaya bo a khorok ni non sakan nungtam gei gujob sarok tong aro je rang matangya a 10 lakh 75 din thanan sekang jepuru Bangalore thanan sekang abo hisab khaileka a borok thangse hisab ka ate ka a rang hainche tonijak angbo thangjak nu khabla bin ma bawo songto hainche tension no busajak mutingjak jai khainai kare ni boro jai khai ka hisab khale ka nung bo tong nin bihik bo tongo te mandain chrai rok bo thangjak pa afro joto se proof tong asang sakki nangkai bichar manglai sinai mo public norong sari bichar na da nang nangya lukuni rangbla lukurong bichar khainai takai social media bui hamya comment khaike norok laijak tongo nong tomung no khan lasina kre abu lukurong ni dang nor hisab ridi nong SBI account SBI ni nong account number ma khana A to Z joton karimano table asima sa khaina ta naidi
bosok rang hapka habia khorosung saimano flight ticket patient ni onek dam atumsar ticket khaimano onek dam saimano bosok khorosung kha jodi baki tongko hinkai jeng je nangnai cancer patient or hazar hazar tong chin tiprasan morde bota cancer bai tong bongno jeng jese mansa ara aru chubai rinaita ate hini lukurok jotono 99% sai tolai kok khamya sayable abo jengno ri bai sidi ate hin sayable abo nangnai borok manthun hini sis rimani bla norok no asuk je borok thuya chaya khai somjawui ramprawi asuk help khaiman a borong khe no taw khe pok khata na kaise english o kok thai tongo jefru mokol kana mokol nugo a dinon fast samung botam khaiseman bobbini latha je latha bon support khaika bo mokol lugya puru a latha no khibiriu mo kubui kok ninan laibo jeng nukkhone onekjon borgati tongo selfish jeng manai sanjan baise homani nina aro hoka nono mama hisabai jeng jotono trust khai bishas khai jeng bas abuni hisab simi se sano nono kunu hamya kok saya nono hisab sim sanma bai nung asaka yangyung gujop pir tongo yangyung news media o mirato atumsa thangpai man akok rokhai tata cancer hospital ni kemo khariawoi an porakai call bo receive khale norok je borong nong nase help ka aboni call receive khaioi tam kamu news channel je kok boro media news channel bong no khai norok call khai airport go kok salai mangkha asuk bokha sitra dakhade ti prasa thokai jang mangno tongsenai chengkhai chuba ma jaga bokha kaham go chuba ma jaga bo thokai jak tongsenai cheng nongni bisarna nangnai nongni bagai tawi hi chin manai khoroksa bin mokol agin simna hamia tawo khe bot phati sana bina mokol tak chikitsa kaham khe khaya kai khana borok doctor phungna hin tongmani borok ta help khalia pu kebo no tai chubalia bongno kol bota khaisirin sawo bishal tripura sawo da pohor bo saw thasing borok post khaika norni bagai tei kubni lukurok je chubasu manna tongmani je chugya nukhungni borok nong bagai norok no blame nong bagai natingo lukurok kubui nuk tongseng jeng neutral party hamtun hini no ni nara hoka ni bufai nara hoka hisab sanma teise joli jaga ateke nor gujob sarobo na nongbo bisarangna no arang bai hamui maya মনুশ্রী no bose help khaleka buka kaham bai 4-5 কোটি খাইমানি bo hisab rifai bin baba delhi emso nari phai abon pore press conference khayu press club of india uro jagannath bari gana bo nono to asebo seblo press conference khadi hinai nor press no to call khaimano journalist on to call khaiman nong abo seblo nor hisab phunuri de nong no bar sa live video bo saka bangalore thangpro apro bo saya nor ulori wan ulo kha je help khani bono nor kutuk tongo pala nangya bororo public norong saritam bisarna nang jeng khai sobsoi thoki jangman tongsena hinu muti hai borok abo toro je tege he satai klayo abo to je borok kam krung rok no o jaga o rang no sadi nei lukurok rang riya abo kam krung no sadi ni rang riya abo hayano nairi oi hamredi borok muni su kathang tongnani bagai jotono musungu nei chaito laiei khaglab no khaglab theiran salaiei joto lukurok chobalayu chaya nangye khaiei tei abono karei takuk pohorbai takuk bisal borok to sana su kokri kya hopung sapung ma thuya muktri hinei borok no je social media ro bongni video ni trop thege bo jeng khanai mankha nugui mankha inke asuksa chuba oi norok no je borok muni su toni rekha je chaito goi asuksa Bangalore tai Mumbai haste ro tlangai mankha abono khanor wan sugya biang kok simise salaiei eglaiei tonglayo kunu kamoriya kasoriya je lukurok rangrimano se abo haike kok banglai tongo hingkai chini borok naidi butui borok chini borok omtino rang khok khongni nukha hingkai tai tongna rungya abo hayeng thango borok no yakarei se rangni digi se romlayu tei borok no khai aro nijini busano se hamjak lailia rang digi se bahar laisu norok buino to chubanani norok to je wan suknai mani norok buino to 1 টাকা fan chubaya norok hai borok je norok no lukurok chubakha norok buino 1 টাকা fan diglak je wan suknai mani
hingke ang asu kok sana thangia tai kisa tai khoroksa bukuk jutta mo saka khana negradi Norok bai haime sajana bo yogia tai norok no chubana bo yogia da pohor te bisal brok ni bising te se lukurok norok no sinuwo da pohor ni bising te se norok chuba jago da pohor ni bising te se lukurok ni chuba mung lama khlayu ri jago da pohor ni bising te se norok naikol jago tuidul jago chuba jago tam oporat khlaikia norok no chuba woi tai tuiduloi botini oba hai norok hai phajil borok bai malai bin bukha bukamnani nangkha bukha yognani nangkha norok hai phajil borok bai malai botini salsa da norok no chuba bo 3-4 বছর সুকাং no bo boro rok no chuba wi phayo kri kri rok no bo rang rwi hayo ha bo chuba wi tu duli phayo tabu nor hai phajil boro bai malai se bo tabu obo bin bukha kamnani nangkha bin bukha yognani nangkha ha nor hai phajil boro rok bai malai ye tabu bungni bisingte norok lukoro bai sini jagi ha kador ek teka phano dor chuba jagi nor no sini nai borok si krei lukorong dor no sipana sini ya brok ni bisingte si joto kisu norok tabu sini jagi tong tam oporat khlai ke norok no chaya norok no chuba woi ha tam chaya khlaima tongkha tam chaya khlaima ta no sungsar gnangai rutu gnai bo nong borok hai borok mangala neta peta seta ke bo phana paya borok hai borok mangala kunu dine phano chin bukhawo da pohorte bishal tongo kobang ma jaga hame kotor kotor angkha kai uf chin bukhawo obak asan utpoti ongo da pohor chong bishal chong thangai nakhi chakhamu ni ching borok no sikang inform ma khlaigrao saideman phajil borok bai tagwan ki malai phajil lami Bengaluru bo saya hisab ri ding kai dia sobo si sengkuno saya nable bini amani ni aro ni kuno hisab ri wada nang kuno hisab dari kha ni account nang ri dikha Bengaluru asuk sung mani tai sanjana ni bini mama ni agoi bini amani sengna na norok no abo bongni family ni hna yang saka senga bonaya moji hatto habia nang to sana nang takuk pohor sawoi khnarika sonjonani bumama norok khnaiman khana sonjonani bumama bini account no busuk rang tong lukurok busuk rang rohka sonjonani bagoi tigmen ni bagoi tai sonjonani bumani ajagabo lukurok personal rang dawi rohka bini account no bo ar rang bo borok knuni rang bo kunu purubriya tabuk sak jora tini sak jora hnai saimano borok tangai purub rinani gosia abo ki borok kaham krungno sathun hnidel lukurok rang rohorba abo borok kaham krungno sathun rugino nairia oi hnidel lukurok rang rohor norok no aptui je norok wan sulai tong nong bukhawo abo lukurok ni rang ni wan sokdei abo nini nok ni ani nok ni rang ya abo joto jonosadharon lukurok je lukurok chuba oi khairuk jagi rohmani rang abo nini rang hnai nang ta wan sokdei tangi purub rimai yang babono khai abono khai tangi purub rimaya abono lukurok bisi sumung asai jak tabuk a zenong account kuni rang hai tangi busuk rang kha jesuk panung thun khoksa panung thun khong nipang thun google pay o je bui lukurok rang transfer khai rohmani abono kaisa khayei update khayei bank o thangai toi phununga nangu norok abono khai tangi sanpano rena gosia ba tangi phunna gosia borok se norok no samung kotor norok no borok ni tei si norok sinijak bole lukurok bai sabo norok no thangai chaitogoi sininai tongba borok kuni kri hingai norok sukcha jora rang khokcha da man khamu ba khokcha da sinikamo simuk pusara norok rang no tabu rang simi rang nijini kri hingai chai tongdi buni no lup tang di haisi nijini kri hingai chai tongdi tamuni asukai o rugi rongni rang rongna asukai norok omo purubria jatra jat ngiangai joto paisugai khoksa himbo purubri dita ani rugi hamton nei bkhabai nijini rugi no phoblaiei nijini rugi no buthar laiei ulta se rang no banchiri laiei niji ulo chartharna bagai obo hai di sonna halai tong borok abo kunu kok haba abo lukrok norok sayapano lukrok saimano haisi tingai takuk pohor borong no ti dukho nangjangmani no sungtai kitsa nai ne lekara nai bini mama ni bo hisab maya bini mali bo maya abo bongni family tong siton hne seng norok no yakariwo sini simi seng clear khai kai heyo ngai norok no seng abo san ka ba update da san ka norok no tangi mistake na ba bo khot ni norok bihik ba sai thangi se asugoi lekhaloi bahai ke mistake man ba bahai angaro kore khoksa pan ma gosia
khok sapano se ma goni ya pho ma le khaya abu kuno kok da Zonani bini mami saka recording ba mistake phano ungman phu recording ba niji kok sae oi da recording ba khlaijak ti ungba ha te abono saka borok knoi a jaga o bobo kri phone bini busai bo kri phone rang goni thani ba a haino da rang ba bkhang blai da khagoi tuoi langha da sarlai kabu ba kheta warogo rang no rang jinista bomo hai abo joto borok no siu rang oi joto no khlai mano rang jinista joto no siu ngkai o rang no hain da borok khai berai kai phigra khikalai ko rang no haino da ko busu busu khitar kai phigna ba oro gob goniya kunubuya malik rok bai norok bai decision haiyawo abo kuno একটা borong muni suni bisas thangjana kok khaida saka abo hai asukta salak soitan baji ta srung bihaisi kicha borong muni su normal la tongna khlaibai sidi om hai susuno bemar kotoro susuno om suksa kok salai gang norok tai jibono norni hammana to banuridi haisi o bemarni khetere o jenor kok salaikya naidi rangni dik dia tei tamung laikha abo to lukurok to norongni edem tomung chamurno joton nasik tong srai khai norok si saimanya phono lukurok joton nasik tong haisi ge angasungno kok sasinai bisi kok sana thanglia belai kheno tongmanliya je borokni hinjangmono tei dukho nangjaka asuk chaito lai samung khlaine ro hinjagoi je borokno sugya chayano hamiano thangrinani hinoi a jaga yapri barei kok salainai borok se askai hinjago gangkai borok munusu mai chai tongoi ulta se hinjago gangkai busuksa bongni bukhao dukho nangkhana o borok abono wan sugya morok mo morok to wan sugnai borok ya haisi ngai chini takuk pohor bo belaino dukho nangjaka ang asungno kok sasinai ungsetunu sukno abono apsak bong bai kosto khai khai man tei muk tei klai khe bo seng na tok pho acting khai pho ko no muk tei na tok khai manai haida apro bo seng pro saya no ko jawa asa kosto kai khai bong bagai tawa hamya sajago জান প্রাণ ওই পর্যন্ত মন ভাই কষ্ট amuk tei abu ko na tok da শর্ট ফিল্ম তোমরা seng pressure wa apro bo দুঃখ নাও মার খেয়ে হাই জরা seng tabu kuno saya sin borok bai borok hamton bini treatment nang thon sanjana nei khukti mono boi tumo হবনো নাকার বাইদে প্লিজ কলটা খাইছি দে আর নাও যে নাং মানে বড় কল খাই দে tei kedang na kol khai ke bo sajaya sengkai jotani kol da romai man ba nimu channel putam pho kol khai ke kol mai angkai kol khai kutuk laisinai tamung laisinai jotani da sengkai kol roman ba jora busy cycle chalago gari chalago ওকে chubajang na bo yogya hinjak na bo yogya তিনিনে ইন খেলেনে চিন্তাই প্লিজ নাকার বাইদে kelakang দুঃখ নাও তুমি kunang acting নাংলাই তাই মেন্দ্রা খাইলিয়া tei ke bo ta sahor bai di please তেন কল লকটা খাইবে দে প্লিজ নন খুলমো tei ke bo no chubai malia seng je musung khaisini musung tei chuba sinai aba hai ke boni seng tei kol romoi seng norok no subana hini tei kuno salia je sini mansak seng je hamjak na borok no simi chuba sinai sini je musung tei seng khlai sinai nong ni musung tei seng tei khlai malia দুঃখ নাকাতাই খাইলিয়া কাম কর tei ke boni bagai chuba mungro sanlia দন রেসলি হর কাম যতন kelakang to khonang borok kuthai khojaga tam huma khai am tei seng seuse do phane bagai ajak saya naya busuk se khai phai না বসে খাইকে ওয়ানসু কানকে নাও নিজে খুদ ফাই খাইবে দে তেবতা ওয়ানসু মানে সে মনে লগে থাকানকে শুধু ভিডিও খাইনাই আপলোড খাইনাই আসক সিমিসবো মানে তাই কোনো কাম করি ফছিনে আসক সিমিসবো Euro sekan kokti saka sengabo bukuno তখন সায়াকো অনেক